أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. E sumi xasondi halle koy de, Cheikh. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allahu subhanahu wa ta'ala a da sume ɲo kama kudo nan konu i ke Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala a ma sume ɲo kama kudo dulleno o raga. A ma sume ɲo kama farla kudo dakuno o raga, bal a ti da ɲaŋo kama farla ŋa kudo o nan kani ke Allahu subhanahu wa ta'ala ni. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Allah ga no ɲa Allah kan nano ŋare, Cheikh. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. E sumi xason pi halle koyini sun xaso ga daga, a ga daga ma bito 10 tan, a ga xo sun xaso ŋa a ɲeme. 10 hanan dangi. O fay 10 hillandi ɲa noxon ŋa. O wa kata 10 lagaren xaya. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Allah ga na 10 lagaren xa koya de, Cheikh. E sanjanen po xoren ɲeni ke sere su ga ma gaɲe. Ke sanjane noxon ŋa. Furanken nan gaɲe xari. A xote ɲen de, Cheikh. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Allah ga na o batiyu ku xa raga. Xo o Cheikh nga na kono lenki, Cheikh Malle Koyta. O ra tafsir nde bar dome lenki, Cheikh Malle, o fabani, o xaramoxo ɲini a din xiri nanti, nan li, o na li, o na tafsir nde bar dome. O ra ga o tafsir nde bari, a ga digame yogo ko, masha Allah, digan jaxandi. A ti sere la way golle yogo dabarni, golli farampare, mais a na ɲi golli sire feti. Golle ke a ma siro a ga fona fana. A ti misale, sere la wa ɲini an calli. Xa calle ke gari ketanke laxara kota salle ke ma fona fanga. A ma ɲa fo sire. Na simma sere su ga salli, an ga sumu, an cumu a kudo sumu kudo sallu ku laxara kota, i na fona fanga, i na ɲa sabu ŋa, i na londi arjanna kallangunte ŋa. Xa nda sallen dabari ke duna ya, an ro i na an calle ke haram poro, an da sumen dabari, soron ɲa ko ŋa an cumen param poro kati sumu, xa walakin an cume ke ga mari na fona fanga laxara kota, a ga wa an cume ke, a ma siro, sume ke, o haram paran da naga dabari, mais a ma fo fona fanga. Donc, soro sunan xawanta nan duro xoto ke yani. An ga na golle su dabarini, golli sire ɲa dabari. Gollen dabari, xo a gan xawanta nan dabari moxo ke be yani. A wora Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Allah ga na sumu kuraga. Allah ga nto tambinde wa fungare, Cheikh. Annabi tankan teringa. الصوم جنة أقوام من النار، والصوم حصن لمن يخشى من النار. الصوم ستر لأهل الخير كلهم، الخائفين من الأوزار والعار. والشهر شهر إله العرش من به، رب رحيم لثقل الوزر ستار. الله سبحانه وتعالى نجنا. فصام فيه رجال يربحون به ثوابهم من عظيم الشان غفار، فأصبحوا في جنان الخلد قد نزلوا من بين حور وأشجار وأنهار. Allah na kiɲango dangani, xa sumana suru ɲana ke kitana de, kudo laxara kota, sumana. Kudan nan lo Rayyani folla xenga, i ga na ɲi sumano ngangunu, kudan nan ka hu sumano ngurupunga laxara kota, an ga nta yagunu, an ga tu suman bali, a wa yagunu tanu filli. Suman bali nga yagunu, sumano nga na ɲi sumunun kutunu. Sere be ga ma sumu, suman bali, a wa yagunu. Allahu akbar, Cheikh. Amma ri sumana nga na ɲi sumun kutunu, a ken ɲa xalina i ga sumu. Sere su ga sungu ti Alla ni, wallahi futiri dimma ngana kiɲe, an kontan niya, an gara sume kiraga lenki kotan cumin laga ken kota sume, an gara timmandi, an gara sumu, an ga kontan ni, an ga sewono. Xa sere be ga ma sumu, sakatana lojuru suma kaba sumuno, ken kaman dagana meqi meqiya, har lemenaxun ŋa. Lemine be gana sumu, kancuna ke lemina jakkini sumu kute haqqati ngana kiɲe. An da famu de, i suna toxo a jakkini, i na toxo a toxo surun konno. Lemine ke be ga ma sumu, ken na mani ɲana, ken telle mullin kudeya, parce que ken kira yigene ya, sumu kuti waxati ngana kiɲe, sere sunta ken tigana, i ga ke be tigana, ken ɲan kontanni, maga jukuindaxo ɲimbe ka hay, ken ta fo torno de Cheikh. An da famu ba, donc, suman bani ke yagu hana wadanga. Yagu hillandi sallen kota. I gana ti sallen ŋa xumbane, sere su ga sumu an ga kontanni. Sere be ga ma sumu, a ken do barabara yagu, yagu sikkandi, laxara kota. Allahu akbaru Cheikh, Allahu subhanahu wa ta'ala ganan tirindi, a kati hulane. Est-ce que an jumu nke Alla da ke duna ya ba? A su wa sikki, a jinna hadamarenme, an ma sumu. An do a barabara yagu, a xa laxara kota ɲagu ɲan xotu duna yagu ŋa. Hadamarenme an nan ŋa duna yagu ŋa, an pasu an nan daga yagu. Laxara kota ŋa de Cheikh, laxara kota nke ɲagu ŋa, a hallen jahannaba loye ɲeni. Alla ga nta ɲaŋo ya de Cheikh, Alla ga no tanga ba ka ke ŋa. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. Aywa, axinu marimu, sumi xaso ngari katto ya. Allahu subhanahu wa ta'ala, a gara sun xaso ɲo kamma farla ŋa, a ma ɲaŋo kamma farla ŋa fofo ya, إلا بالتقوى. A ga nta ti Alla nkanne. Kuro na katu dukuro sini ke Allahu subhanahu wa ta'ala ya, o na katu ɲana Alla nkannano, o na katu hindene gari ya Cheikhana, an gana hi banna, sinon xasun 11, jinta kontanan ke ŋa, kuranta kontanan ŋa, i ganden posire, an na kiɲe i gana, xasu bane petti, Allahu subhanahu wa ta'ala, a tanna ken cumi dangani, an do miskinanun cuna bano, an na tu hube ga korin xaya. Donc, sere sunan duro goto gan xawantana kebe xara, sun xaso ke noxo ke ya, sun xaso ke hadafu ɲimme gene kebe ya, ken ni Alla nkanne ŋeni. Alla ga no ɲa Alla nkannano. Awa sere su gadu, an nan duro goto, an na Alla nkannen xara sun xaso ke. An ga ma Alla nkanne su kita sumi xaso noxo ŋa, masaxay sun xaso ŋa na dangi. An ga ke ŋa Alla nkanne kitana de Cheikh. An ga walla yogonu sun xaso ngana ro, sun xaso ngana kiɲe sasa kundu. Masha Allah. Inta fibure su teringana. Hari sakari sasa, o ga kebe kiye ŋa sasa kundu. An gana su estatin kamma hay sun xaso gelli sun xaso nan kiɲe. Qur'ana xaranŋe, kawandu, vidéo sahabanto, vidéo suru. I na kuɲe ronay. Yo, ok, kitanke sun xaso gana dangi xa. O na maxa ɲa sun xaso komo ŋa de, o na ɲa Alla komo. Xo maxa ɲa sun xaso komo. Sere su ga Alla batta sun xaso mbane kottiyani. An ga kanna Alla ya sun xaso mbane kottiyani. Sun xaso ngana dangi an ga ɲi dori xotiye kebe ya. An na sage katta ke ŋa. An ke ɲa sun xaso ɲa da ŋa kome. Amma ɲa Alla da ŋa kome ya. A wo ga da estatinun kamma sirondi. O ga do ale halan jirondi. O ga do jukkunun jirondi. O ga da farlan jallu lagani korosi. Xoron duru goto harsa. O nan dume ken kamma. Harsa sun xaso ngana dangi. O nan dume ken kamma. An ga da golli siri ɲaŋe be joppa. Qur'ana xaranŋe be an ga da joppa na toxoti. Qur'ana yanqa sun xaso ŋen. Cheikh Salih Al Fawzan, hafizahullahu ta'ala, i da tirindi, tirindinda nan da tirindi nanti, sun xason 10 lagare ngana jofe. Sumana an nan xawanta na mani golli siri ɲaŋe gabondi. Kan golli siri xana no ŋa an ga xawanta na a gabondi, na ɲaŋe gabondi. A ti tilawatul Qur'an, a ti Qur'ana xaranŋe. Sun xaso noxo a tan nan xawa Qur'ana xaranŋe ɲa gabondini, nan xoto fofo dambe. A ti sakkati sun xaso 10 lagare ke gana kiɲe. A to nan xawanta, o na sumana su nan xawanta, an na fo tallan kahu, an Qur'ana xaranŋe ŋa de, a ti parce que na toxoti Qur'an, a yanqa sun xason noxon ŋene. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Donc soro su ga du, an na Qur'ana xaranŋen gabondi, an na tirinkanden gabondi, an na hayinden gabondi, an na xaranŋen gabondi. Maxa ti n ke ma Qur'ana xara, landi Qur'ana da, an ga ra sora depu kubenu xara, duroxoto kun xara de, Cheikh. Qur'ana harfi baane su ga du baraju tammene. A xa baraji baane su ga du, a wa kammu kiro ɲiɲen naxa, a wa fakka tepu. An dunŋe ken nan kin piri, maxa dunŋe ken ŋa n pirini ya Cheikhana. Xoron duroxoto kuna, wa sun xoson noxon ŋeni, o fay tammu hillandin noxon ŋeni, o wa kata tammu lagaren ŋa, an na duroxoto, golle sire ɲaŋe, Qur'ana xaranŋe, Allan kanne, an ga ra n jukkun curondi. Avant ga rono sun xoson noxon ŋa, o su wa metu, sun xoson ga ri ketanke, an ga sanze. An ga ra n jukkun curondi, na fi buri ɲaŋen su wara, duroxoto hari sun xoson ga na dangi, continue ken jukku siraxu a kamma, parce que sumi xaso muri fongani kebe, a ga ra n kamma farla ŋa ro kebe ya, kudan nan kanu Alla ni. An ga ra Allan kalne kebe joppa sun xoson noxon ŋa, hari sa sun xoson ga na dangi, duroxoto ken ŋa Allan kanne, continue ken kamma. Aywa, axinu marimu. Har sa kundu ɲeni, a wa yelli sun xaso ke noxo ke xadi, sakati tammu lagare ke ga na kiɲe, na sikkin gabondi. A da ɲi woto wo digamunu ke kamma fare alayhi salatu wassalam, a ga ti, من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Fare sallallahu